Lakha 25 Nilip constituency keparlo Nilip Mondol Congress Committee office along tongsekot pen Nilip Mondol Congress Committee amei kephan. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Jengkha Havar Amei penta alir acham pen talonpon. Jengkha Havar Amei pen patirpiponsi Chengbong Langkindu aklam along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talonpon. Jengkha Havar Amei ameiphu akehai Lendok Ronghang pensi lama kangthurpon. Lapen lama ingthurdet aphi kan barim lun barim ta chepatiponlo. Bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ongdung aterang pen lun barim kan barim chepatidunji aphan nangchetongdun. Sonsi habe pinpo atum ta chetongdun pen Rong Aje ardi pidun. Nelitum ladak Jengkha B1 along nelitum labangso rong asar pen kechenglok Longri Kreni Sar Habe Amei ahoi pen pini labangso vopi sangtum kepidun lahelo. Athe riso ejang atum tame labangso Karbi jutang jubat pen kechenglok pindeng sumpot chepate along nelitum rong asar pen kechenglok habe pinpo atum tame nelitum ta isi cherapdun nang pu pen nelitum nokbare Longri Sar Habe Amei ahoi pen nelitum chingvai chingsai ponsi pini labangso ladak nokbare angkang pen pangtang ponlo lapen kiling tame dak dolo, umha tame dak do, longri kethom atum tame labangso Jengkha Winter Festival pini ingdeng 29 Jengkha B2 along nelitum tame B1 along tame nelitum kachepate along nelitum ahin pen abangke riso ejang atum along pasiksak dunde pin pen achom asar pen kechenglok habe pinpo atum tame ilitum ta labangso alir acham chipidun nang, arong abong chipidun nang, lapen labangso jutang jubat apharman si bang riso ejang keklem tame ilitum akesar atum tame jutang jubat pangtangdun nang. Laso amen pensi nelitum vopi sangtum kepidun, lake nelitum pining kechengsi lo, lasi Karbi Anglong angkangpi arat along tame along tin a-zonal atum tame labangso pen klempon asonte ilitum kacherap ansose jutang jubat ingtang ponji pusi nelitum ahin pen labangso nokbare Longri Committee ahoi pen labangso Jengkha B1 along labangso kachepate along tame nelitum nokbare longri habe kong pen kechenglok habe bang throk lapen kiling habe bang phli, umha habe bang phli, nelitum la longri kethom pen kacheparai pon ke laso si cheparai pon chot. Lapen kevangji aphrang tame nelitum un-an pen laso vopi sangtum abangke athe ladak a-reception atum ave pu kali, reception atum do. Seta laso kiri karlan alangtum abangke la kachepate ajun tin dopik amatsi nelitum la rong asar atum abangke pasiksak dunde pen nelitum tame alir acham kachipidun tame nelitum labangso vopi sangtum chepon dolo te nelitum tame methang methang ajutang jubat ta rengpo lapen methang niyom tame rengpo lapen anse pangtang pon unpo pusi nelitum chesik pon lasi. Lason athak alongri tin mate along tin a-zonal atum an tame nelitum pining labangso pangcheng along pen kadokave tame lason kevangji aphrang along paklang pon pen meji ma pusi neli mechuniri lapen klem ponvek nangpo pusi neli mechuniri pon nangsi pachini pon thek. Labangke nelitum nokbare along arong asar det abangke kadokave arong asar 375. Lapen dak longri asar abang 39, lapen mutiar abang bang 17, lapen hemai abang bang 8, lapen habe abangke bang throk. Lasi kadokave nelitum inut arong asar pen tangka mane abangke vopi van atum vopi lo, ahok pen kacheparai abangke vopi van pen pulo tame vopi van atum abang tangka 100 lapen sanglin pho inut arong asar pen. Nelitum labangso chepate lapen kiling along tame Kiling Habe Kong nangthan ateng pulote alanglitum arong along hadak Kiling alongri along abang kadokave pen rong 300 pulo. Puvoiphit tame ladak labangso Jengkha Jun kapuri labangso KCS kachepate along kachepuri along an aphansi nelitum hangponchot alongri tame. So tha Umha pu tame nelitum la Umha alongri along kadokave rong 275 do. Tame haladak tame la Jengkha Jun kapuri ansi parlo damchot. Tame Nokbari pu tame 375 pu tame la Jengkha Jun kapuri arlo ansi nelitum dungponchot. Lasi kadokave Jengkha ajun kaparlo angkang abangke kadokave pen nelitum aisa bateng pulote Umha, Nokbare, Kiling pangrumpet pen 270 arong agaonbura, mane lake la Jengkha Junel kapuri arlo anchot nalo. Lapen anpar nelitum kap damdedetlo. La-ansi pachini chelo, kardom. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Pathu Aklam along ingdeng 29 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje niphai 13 pen pangchengponsi niphai 14 an pajutponpo, nini apharmansi labangso Rong Aje talonponpo. Adap porphai 10 apor Sar Chandra Singh Ronghang, Nilip KCS founder pen ajoksi donri ingpuponlo. Laso aphi Sar Vinson Ronghang, BLC chairman pen ajoksi hongjai ingpuponlo. Laso aphi Sar Dilip Singnar, marketing chunbang pen ajoksi hithi ingpuponlo. Laso aphi Terang atum kedo aboha Sar BD Bey pensi ingpuponlo. Laso aphi Choran aboha along Sar Songja Timung, ex KNLF pen ajoksi ingpuponlo lapen kaprek kaprek aterang do-an ta ingpuponlo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Nilip Mondol Congress Committee Office asai hem along tongsekot pen Nilip Mondol Congress Committee amei padopon. Bangso amei kepha nangkok ke pu henlo. Nilip Mondol Congress Committee ameiphu barim akehai Benarson Ronghang alangli district along secretary arpu kedengdun nangkok lapen alangli pen ajok sitame KAAC MAC election ahut MAC ticket kehangdunji aphan ta kachesikpon. Lapen Nilip Mondol Congress Committee ameiphu barim Benarson Ronghang alangli Nilip Mondol Congress Committee arpu resignation letter sitame Nilip Mondol Congress Committee VP Sar Elias Phangcho aridengsi hodai ponlo lapen puthot akimi Nilip Mondol Congress Committee ameiphu akimi sitame Sar Jonathan Terang aphansi pekpon thulo. Lasi akimi NMCC ameiphu akimi aphan NMCC atum pen Youth Congress, Women lapen PCC atum do-an sitame dengponsi Karbi mapla pen archoponlo. Ingdeng 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje Amri ahavar amei pen Rongmanpi aklam Tinalum Birsingki along talonpon. Amri havar amei pen ingdeng 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje nini apharman kechengpon. Niphai 13 pen 14 lapen pini adap porphai 10 pen pangchengponsi 29 Amri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adonri akehai Prodip Kro maiphu Amri Sorkari Gaonbura Association ahin pensi ingpupon lapen aterang sitame akehai Lunse Teron maiphu Tirikam Amei ahin pensi ingpupon. Anparta me kepadusi kangpupon lake kulat kangpu akehai Jenny Teron ex VDC chairman si ingpupon pusi nelitum pherangke ahin pen birta longpon. Sorkari sorkaman lapen itum dak sitong pen itum arat itum dak sitong neli ahin pen churolo, nangtum aphan kadokave aphan sitame kardom nangpilo. Lasi pini neliphan apor keme nangpi mate ilitum laso ingdeng 28 Zonal Festival along dak kangpu. Ingdeng Amri havar Riso Nimso Rong Aje along labangso adonri jujit pik pen kechenglo. Laso adonri abang ke neliphan si nangpupon, nangpupon si pen jujit pik an. Labangso adonri abang ke neli ahin pen ingpupon detpo. West Karbi Anglong Jirikindeng KSA branch asai hem along KSA alama pusitame longle kepasun asai akehai Bimol Engleng maiphu KSA Jirikindeng branch arideng pen bangso asai kedeng pon. Song alama pasundet pen aphi akehai Ramsing Terang, Secretary KSA Jirikindeng Branch Committee ahin pensi Chomrong Me, Chomrongso, Chomrong Me kedodun pameji aphan Arnam pharo ahirjume kehang amei sitame deng pon. Lapen alangli ason aporpi pen bangso pirthe pen kachevoijui ke ning dukpik lapen Karbi akhei aphan kanahok thepiklo pusi alangli ningje pon. Lapen bangso asong alama kepasun pon pen puthot angsong an keparlu pon thiju ke me-an pidet an puta Rensing Terang ahin pen pherangke angno pachini ponthu lapen ex KSA maiphu akehai Sarsing Engleng lapen akehai Sar-im Bey, Secretary KSA Hamren District Committee alanglitum sitame chetongdun bangso asai along. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.